nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya Nayaeteire mwanchu murigereria bunari na kuriereteire wiki ya etali tukole Jumaine nkagotebinga naende weikangirane asenka yo mwaka simba kibati atwerera mange igoro yali Nayaeteire agendrete kurendo munginoye oyuro murwaire utali gutara utali gukora kende gyonsi omenyete nyumba kire gento nero gukora buno mugaka nega sienko ngusana abagaka nane ntumaithe ngambana ritimire mu mekongu yarako bano mwaka urware tumungina na bako mulinda bwangu kurinde aseke bati mangana nigale tofauti ikiagarire nkagoteinga goikatochi totegero mugano ya senchira yo boikirano bene karo kurubo konyi bwao kwaranga maene igo kwerure gokonya umungina bwenka nere ateneni enka yae bukwana tura mange gendera gutubwatya semitandao ne namba yo mwaka kebati nere gabwa seti byao keroga netiko mwakera keroga netiko mutumira kende omosukie nagoke na ende nairenerie nga mbiya mono igobono kabamo naintwe weika omoelio ndase ward ya Kitutu Central ebunge ne ya Kitutu Chache South karibu sana mwaka. Asante. Korori nago tigete last week. Paka wona. Abakunya kwebolinga na mwana uri naje we. Nacheirane. Aya we kangirane. Asante. Karibu sana. Karibu. Mugano no bwato bolito. Togaikera ase kwa onetyo bolimo polne hopunga umongino obwenire. Wanire ndemeranso wakoli na kieko garole gaiga asaya twakonyolire. Danini ngakirindo mongina tarabwen. What happened? Bia mano. Mungina na abwena te spine. Yes. Mbwate x-ray. Kero tuenda Nairobi last year November. Ba mo kore x-ray. Kyo kwebolinga ka kore tu surgery. 4-5 years ago. Nga kiatara wena. Yes. Na kiatara nyara mobility yogotara. Na kiatara nyara mobility yogotara. Alielio ba mo kore te MRI yende. Yes. Na CT scan ibere. Nandararia. Pale. Orthopedic Nairobi Orthopedic Spine Center. Spine and Bone Center. Ere Kenyatta Hospital Maegaiga. Okay. As a building mekurunga 40s. Baka bueno I know. No, tomato. Who referred you? Dr. Na ito mungi na Galaxy Hospital. Okay. Galaxy Hospital nganyora umunyagitari gito okorwa Rift Valley ngakona takuru. Okay. Umunyagitari singeje magana mangi. Anyway, umunyagitari na chiete bakobera na Dr. Ongeli. Igaro musigisi. Lietalia actually ya Tamira kombrali rake kenda inyura honda abate. Yes. Akamurifa gochia agwisa na abatebya Nairobi Spine and Bone Center. Eso bolingoli. Wakabere woko manyanga why ka bwenire ga yatari gotalera why atagende ko nyore improvement nkiata igotare by now. Yes, because you're so komubwarenge orosi. Yes. Ono rende ekara asoma chi x-ray ekyo isato now thing MRI CT scan ibere kara chi soma chi very fast akalani nga spine ya bwena aje saja timyoro Amepona. But nyaje teka trigger. Okay. Aburuire bondo bokor kunga arthritis. Rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ne yekolia moga yako. Ono aigo mogongo. Igata keira chiko kolerwa egente kurunga surgery ende yokubwata nie moga. Okay. Na liara nyole balance yota. Okay. So a problem wabwate basically taligora. Isa kole surgery. Wone gabwate problem ende. Iga mogongo yabete trigger no buriro bwa. Nga akaro liugali akunirwe mostly for female about to develop buriro buriro kuruna arthritis. Na arthritis yemo ate ko joints. Yes. So rende basically iga kwenta kolerwe. Akwenta kolerwe surgery ya mogongo. Hip yene epi yende ndirenga ini.
na liara nyare gutara ata na ba munyagitari atete ngana bakomenya no mo life na atakora gasi ngong basic needs kiaya na bono kogende cho mpromo itai kwenda cho tali kwenda cho ya tali gwekonya yani no anu kwagi mutwe wikomwagi kai wikomo correct wikomo omo bangus no ane sa mai sai gweto mo bangus ose mioro things like totenga ki basically kende nkiale konye kira magoka tali ko karagas na takalende ko mwachi de kai birega ukwana karongo kwanali igento nya sa mutigerete omonwa abongo karari geineti abongo mbia bori ne speech ga ano munyagitari ante nga thank god amutigiro to bongo le nkwano talu setting voice alright kono ina basically abwat okay gonna baba tayo mwaka na igure nchara now okay can you imagine komenya no monto for 5 years otali kwenyara ngaki okoira bolere warusi bolere kwa musibia wakora kwa moire soko moira kwa murageria wakora tiregent ngochanda was challenges bunakira kule ndumurwire naye no muntu mugaka egento ntagete kumanyira ekero mwate betu wakora surgery iyo ebwata bakongocha amaruga ga arthritis joints correct inki kiaberende atarakorerwa atari what's the problem tete koigona bagusiba ibe bamanyo muchanda so pia mono kwa boli swali ya sana ekera I've been na bere ngwaka odi kuwe media ye ukie yende kuwe media ye kukie se yende just to seek for help akirendo you understand it for example ngaki unenja nywa there are challenges to school fees there are challenges kind tiba sensible economy na reyo tinda aba successful raise the 500,000 shillings munyagitalia ali igete au chikoma kwa surgery ya Coptic hospital Nairobi 500,000 chikane area kwa that surgery ebwate hope ngana bagutara nainde munyagitali assured us I don't know but out of the thing akire no na karo mungu lia kotara okoma chikoranga ga igorata what problem is about a problem basically it's from here gucha so no na karo ngumutali ngora okoma chikoranga lende igano abwate problem hips ichibwate problem ikiara ichinyora ine alright nkyo taranyora chibesage nki watemira gora ni I understanding amugondo toyo ora minyokere nande title deed bantu bwatigera so monto mungao inki nande watemire koranga use no raise this 500,000 umongina achokorero that surgery asante umuntu wikotwale network entambe koraise chibesa gese ntige gasi ne miake menge yali yani thinking in touch na maybe potential friends no lina ba tebya bantu ba fundraise actually ba nebe giji so ndanyole tumonto omone no bwate network ya friends aba nene kia I mean ite wango gete to be very difficult for me na tioro chenkurangeli media after media na local media sidendo roche tindo chose okay I'm not saying ambaratem akirende tindo chinga tuarisi chibese chirango what about abana bamino your brothers your sisters in fact useba changira ko barosire they can get tired okay imbata murami ndobere yes na my sister oliyo ta chete sobo era ateretwe nka ikira ta chete boy to chinale malete alright ta chete asoke so my father told me ngaki mwana mo atere asako so rene nare ko mutuku era ni mwatere abwat ke taito di oitai kuwe nyaro urankonya to answer your question now going to the other two friends two brothers na baragwe equally mbaro jire ta mabe abara mbai ko nyara go mbali we ko mbali ko nyara ko mabera inje ngwenda ko ra mabera but instead yes ma tenje ndo malem inje enko barora mabere kiera mbago ngonya no ne onye ndiba bwate migonda menaka ngo bangatiro no ko bagotire yes but bono mbali ko nyara ibi ko mona ota ine miraba I get you get me
yeah monchu murigeria tuli no mwaka simba kero mwaka amwire koro ndangeri tosangenere gwetirigeta seni kia Ndizi TV morobero Nayaeteire igwo Yaeteire na maene Yaeteire mongina na igure nga na bago kwana kumuri tuli chideka ibiri satoiga antomba te mongina wabona to kunya kwanira nkayari kumuri gitoro mwanchu murigere kurende mwaka kibatiga ga ne kyo bokonyi 500,000 that's momo a chance okuru emia yao no lia rumia mbiri chae na inchendu ilibuyane kidogo kidogo ujaza kibaba toko nyuma akoyo okorro bosomba for so long 5 years no mwaka nero bwenerete atimoke mongina atare nera tirinye gesakukiae karato gendrete iga omwaka ama kongnara lia ya Yaeteire child experience ko rendo mongina umurwaire mona leti binte bimono bia mono akire nenje na anali ikera konyotaranara koyanara the first 1-2 years kiamberete egekone gigante men and women bamenyete buya batabwati challenges singa gato sabenya sai because aya Nayaeteire nabonkola kana skali buya dimo karona atigiro muntu akomo ndendera for like 30 minutes namnyo kana moreri yona iran kakora ta okanga nimbo atoboko okobande merreti no muntara kumwe mwako yori biega very young and some mwako kamenyete buya now what keeps you going now gonya saa chita konte ngumu numba no mwanjete mbora rende okay into bina damu na bokoro sabutuka ko soko tura itoroji akobwatire na tete ngano nkoromereri ikera katware ngamo ndire tuwa veterinary training na college as post office tukabari training egasi kabone rende njaera mbo inumbali wa 2000 yeah of course okay na karona batre retraining kule post office mungno yotakiti konkona takiti konyo resabu kama tengo mwako lipa na dale takende nyomba limbo no she stood firm at the aya wono kende ngeo yasalika let's go ahead kina bwate kanga maune stocks tukagendera tuntu ama thank you wasaba until 2018 July ekere tragedy ya beta na liyo ebintu byachenje tyo mabwana boka upside down na bona actually gongo sinywa yani okay igongo sinywa saba because togo saba leo na mambia munda okobomusabire ogotana nde ochire kuri nabo kongo however mbuya ko kuratwara batandi babere batatu bago cyane enyumba mweli wa kana 7,000 kiya wikanga kana the two houses okay endagera wikango endagere nde to kurabira ndage so long as injeli yoko le nyumba simbo at problem atoko yero ngori bastoje kende waterera buna ndo mwaka kibati turenda sensa mwende studio so bwangwe karoto gocha tukorire ntunda ya kabere tutigarire mongina chideka nke igo twenda bakanyomba ali asigitanda tororenga na kiagenderete nera tatebi ko beni kwa enkoroki mwaka kibati okwandira wakana chinyomba ibere nto manya ne chiake ngocho turato nyiri ngo mwana olio twari tumuchando bobonko ikayale wika bono igasi betwechera juga tutigirite ngani ga watati muire police station pocha tutumanya status yo mwana oli waserera chitaka bwana nkayale na endo ko bani kwa enkoroki kegima ocha sebulu na bancho baligereria bigeta seni kya Ndizi TV na Ndizi TV obwansi bo mugusio Spexels Opticians abubale clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano
ase ofa babuate itaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi. Na buku bakire simi ase namba enoti ya yemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Maete chiba sengo kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wana chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wana chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Bia manendo mwancho murigereria entunde yo mwerio tuli no muga kasimba obwato bokongo bonge bwoborwaire abotanga borwaire mbori wa kaudi ugimana wabo gochenchi ase kideka chinke sana talenge igamangana usabira tamanyete kuri ndi bono oborwaire bwa mokorire achasimore akwane na inwe momokonya simokonyara ebintu ntumete mbio metepa mwaka simba yo metepa akili ndio bine bikong especially in January January mutinyoka bere tuli January February mpaka March akini kelio konyara konyara moikora gusugumenga okonyo mugakunde ochandekere for so long omuntu ubwate bintu bya ko ndo bure no bogo sibipya pi bwakora entunda yo mwerio mwaka kebati nere entunda yo mwerio egera tuchikora no mongina nyumba turarona ki agendrete correct gwatebire bokongo bonge kole ndo mongino morwaire komokora kire gento bakokomwagi gwateba no mutu agote ingagi ngora muri sama okawika kwanza ebiara bya ibire disform information ebiara bya nelinga ki nafsi kiragwe sions so lende nchibwati enough energy ara ratio koboko ige yagi wikabono iga amalio na chibe serengo akonya gutumeka wikabono aseli tuko se wiki osomotie tuko tigambe very brief I mean since angaki per day amalio garanyu anse kabisa aya 500 why 500 ngonyuale ni aba dabo ro anyol munya gitari ngombwati ale nkingo kwa entertainer ko lefra ya arthritis eko 45 shillings or 50 at most I mean most pharmacies back on 50 abande 45 nere ko kwa nga pregabalin nere on 50 shillings nere ko kwa joint fix akonyu ya moya ya 50 maambia na 50 maro that's 100 that's 200 what pain kile ko nga peta pain ya 30 bo anyi maambi na maro 500 plus mwana yo no ruarete nere na changa ki ngakiera aro ngayaro letiguchi liria airetwe police procedure ngaki whether sick or not, whether mentally sick or not sick we karara aba ara igorerwa amastaka abachitaka kaigorerwa amastaka. Remember, I used to make trips to Eldoret, wacha ko amangana a court case.
egasi engong sana anyway mbaite bakamukumira noena atebetie magistrate ng'omwana oyo narwate nkamwa supporting evidence korwa Kisii Teaching and Referral Hospital. I think babwate their own way of doing things laki tiga law it take its own course maybe whatever roche nga gatora ra musiba ke kara arware bano kara arware nyagitari nebu chera nebu ate nyagitari so they bakamusiba 2.5 years it's only last year but one na musio keraka we golewe stitange takikonga morembe nkanyora bono esegia nkongpa ali na te ko extend nyombe ya yega kiende bone ga kitali muine aga no tole era taka maitio maitio sentu ono tole ya ona kertu sibinga ntio moye kagenda ne pikipiki ngamoye kacha lakini na maite nganko igorerwa abale ni kitali kiki nkiarengere exact babote njira mwaye bono. Oh, that's why wakana 7,000. Yeah, the Echibere. Yeah. Oh. Yeah. Okay. Iza nali. Ekere rent ya nyoriru elandlord na kiyo koira. Uko understand yale gosega koira chimbere. Well, uko understand yale. Akirende te kogenda more than 2 months. Of course, te kogenda more than 2 months. Yes. Kote mande sa timo gosera. Akirende nkora etani ere mitinye bere. Ekero musani gete atara antumira. Yes. Atara antumira be. Oh no. Omwana oyo nere mbura during that time. My tenko kolero nina maliogo. Nera maliogo. Because I'm spending like 1,000 daily. You got chiti kubwana in short. Ona alio ko batale ko nyoma maliogo. Oh yes. No nyole ko bien funny. Eba ale ko mwali yoko pesa. Mate bali bako violent ya chera ali bagwa ku sindani eli yoko mo stabilize tu. Akitalinga bono yoko bwena. Obugorro batu. So lende nganyoranga bone banti gerta onekede. So na na chaka na ko muira nyagitari lakini akwanga. Ono okoba kwanga ti muira nyagitari bantu na mbai ko takamaliyo. Nga deploy timu ya murabane ngakomwe gali ngamuira madare elimbo tuko agatingu chingoli ayabu mbwate chibicha timu ya muchiga boto gochira ngonya matara asibirega igo ni shoti mbwata baruire babere ba ni shoti mbwata baruire babere ons batagete ko korero 1 2 3 you can imagine timu ya ngando chetiari go chakoba antwari gocha ya na make sure ngatiganda ara muira nyakitali ali sabu ento koba yes ikiera ali ndo abantu na babu ento koba ikiera gale threat pone ngobe watchman yani ndira machoti ko actually ndu kia garete ngate kuteki action yo kumuira na ande madare ndi na jaite korora I ask even the neighbors go tinga ibale neighbors yango mbanga onye magana na jaite kuimukio moro ogenda ondi paka muina ali asna na gachire ke barua nara atikero munno kwara yo kuna woncho kana enga kienda to korage akibone se aikire tingoenda ke barua kia tingo nyara kumwaka okay timbwente kuikaranza isiko imbwenta koligia garara akiti bora monta yora ando mungino yo nchira ngo mwando mungino yo guchiko soko olera ande nkorra mabira so na mwire madare ba nera chipiri chika kale chimoto nya sawa manyete lakini kichana akana deposit akaba admitted yororo yara roro ne irenga waka na akante madare normally ekaro mwana atabwatika usomuntu atabwatika adi waka na 10,000 upon admission thereafter egocha waka na bana chibe chinde ekaro kwa rosivie card ese card ye ba calculate yise ko manyora plus karo wa chiro lende waka ni 10,000 each deposit ye kitanda there's some 5,000 chia scanning mama yanki ba kumurwa no kwa mutiko plus another 5,000 yo ya mariogo no musigo mwaka simba no teresera mono gwikirego manchu murigeria ororirenga na mango gwetera ntete ngo chideka ibere chuka so that you speak okwane no mugusiga ali no mugaka bolyo tagete obokonyi kurwaso umanchu murigeria gwetera Ndizi TV tororenga nyasaye na kuna abantu bae egere no konyeka kidogo kwana na barwa through that camera asante mwanya gitinge men and women bagusiba minto challenges ingwetera
tilichia kawaida ikiera kera boko konyora anytime any day any minute biana menyete kero mwana oyo naruara aka kaumisa ngina ibono yagerete chibil chikaliyo buli mestu ari kero chialiyo bole molende ngachaga iganga mune settlement yenya ndigalie bearing yo ko resettlement mwa Gusii minto men and women konko basaba okoba timbwa tisenkorusia kotatuere shida mbwate immediate gaki mutare gonsira so that in the long run ndale gose umongino nagwene umongino gakugwene wona bona njengo genda nkole gasi nke kore nje nareta nyumba wona as much as ndi sare butuko mugaso nabe kombera kongbono gusuka egera kuri gibitoki igonko basaba gaki pogi mambo kongete ana matukalia ya bana bako enda skulu bana bako enda college pesa njiriande pesa teyerenke ebenene it matters gaki ndusia bako ngombwate gwa musia bana Biamon. Asante Silibagali yao. Asante. Nyasaye nakoreko nekiaye. Asante. Torosa. Asante. Egento kwambundishire obwanchaninga Asante. olyanchete no matter the situation kaba monere. Kabisa. Ntaita bono twende nyumba egere tukwa no mongina chiteke ibere chuke go manchu muligereria umanyenga maeno mongina no ali nyumba nakiba nakurukweleta. Sheba Mura. Sheba. Mura. Queen Kibati. Sheba. Queen Sheba. Yes, Queen Sheba nere turarra ya ali nyumba galia. Correct. Igo bono tubese gusuka twende nyumba subango tumanye ukuru murobelio. Pia mono sana. Mwanchu moligereria twekire ase room y'omongina Sheba mwakate banga Queen Sheba no twamanyolire igaburire nabakoranga n'omuntu urumugima mbiyare gwikira gaiga kurinde guchinsa niganga n'omuntu ugataite nesukuri na moka ya tali gukora kinde gionsi ekiagera no mwaka twerese kurusuko galia tali kunyara no ino kuyagia mwaka nera kumukorera kiriginde gutwachira sare omongina Sheba nera rukugani kwaye nsideke moyo kasinga nto kura chinsa chinyingi gakorosa bwangu igakorosa ntumukurira chingaki mongina Sheba Samalia tanguru ku Sheba Mura ono uyu nero mugakone kebati nabere ginkurwara soni umwaka no yo stankorenge arwarire ngataite ndebulire ntari bakora kende ntari kurageriwa ngosibigwa kirege ntongo korerwa gutari gutene unatara tariwa naira ni unyomba uri ramna muroche na bonda ireiga gaki abantu bamito nari gusaba ondo gukunuga aki monkonye none chintetere tindi konyora none ndagere ko boboko mugakota gosoka ntigachikurigia nabasoroire bagusiba minto nyumba yuketo gwaka ni nyumba imna muruchega ni otomenyete akimonkonye none ipiri nabasabira abantu baminto ibina binari kubasaba tingonye kubaburia mange murocho boko Nayaeteire mugako eresire nanje natemire goteba gaki no tindinguru nasabira asemure narurekerero ndogo kunwa nachandikire nabiriri gatubure myaka 6 ngonchorwa ntaliko irageria ntaliko enda cho ntaliko isibia nabire muno mwana olieke ngwerere asabiro yukunwa nkonye aino nabwate muno mbia mono sana Queen Sheba Nyasaye nakurugwanja kwae take heart Asante. Asante mbia mono mwanchu muligere is very emotional kulende tokwegasa ekiagera omongina nabagataite iga maguru nabariga igari bye guchakira bichigo aliye saga twimioro ngokoro kitole chibicha batai ekero twanyolire ribaga timbati amange Wikachinga kichindi naenda sumuro bilioyo enamba y'omwaka kibati nerega abo ase TV yao abo kumwakera ogusaba bagusaba
bakonye asimokonyara na ebintu byakongire pa bakonye asimokonyara egera omong'ina enda nyagitari akorerwe surgery anyore na mariogo nere na atara etabang'ina ntona ritiko banyomba tokorora ng'ai gotwabeire omuzigo ochiasa abanto bari togwenerete korinda intwe igo bonekerere kenene tokonye omwaka kebati nomong'ina Queen Sheba egera akonyeke nera asoke ona abang'ina bandi wikachinga kichinde naende omwanchi omorigereria igo narenga ase ward ya Kitutu Central ward bunge ya Kitutu Chache South county ni ya Kisii ncheni wonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita bagoteba koramaya ogende